Ӕрхӕндӕг гитарӕ, цы ныхъхъустӕ, зӕгъ, Мӕ рох азты зарӕг ды ногӕй ӕрцӕгъд. Ацы рӕнхъытӕ Цӕрукъаты Алыксандры ӕмдзӕвгӕ гитарӕйӕ цӕмӕндӕр мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты. Фарнон бадзурӕт нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ, хонӕм та уӕ нӕ радон равдыст аивады фӕзмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, зӕххы къорийыл ахӕм рандӕй ӕмӕ гитарӕ кӕм нӕ зонынц. Зындгонд дунеон музыканттӕ ацы инструментыл саразынц сӕ алымыты уацмыстӕ. Махмӕ дӕр Ирыстоны у зындгонд ӕмӕ уарзон, уымӕн ӕмӕ йыл ирон музыкӕ тынг аив ӕмӕ зӕрдӕскъӕфӕн хуыз сфидауы. Нӕ равдысты абон фылдӕр базондзыстӕм ацы инструменты тыххӕй, стӕй байхъусдзыстӕм ирон зарджытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕм. Нӕ аивады фӕзуарзджытӕ сты гитарӕйыл дӕсны чи цӕгъды, ахӕм музыканттӕ. Гитарӕйӕн йӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕм ис, уый абон зын зӕгъӕн у. Йӕ фыццаг хуызтӕ фӕзындысты дыккӕгӕм ӕнусы нӕ дуджы агъоммӕ. Фыццаг хуынди кифара. Ацы дзырд ист у бердзенаг ӕвзагӕй. Тынг ӕй бауарзтой Китайы дӕр. Фыццаг гитарӕтӕ арӕзтой насӕй, кӕнӕ та уӕртджын хӕфсы уартӕй. Цӕхджын доны-иу сӕ фӕдардтой, стӕй-иу ӕй хурмӕ бахус кодтой. Йӕ тӕнтӕ та йын кодтой бӕхы хъуынӕй кӕнӕ фосы хуылфыдзаумӕттӕй. Грецийы гитарӕйы хӕстӕг инструмент хуыдтой бузуки, Ираны ситар, Турчы сас, Уӕрӕсейы гусли ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕзӕгъынц ма, гитарӕ испайнаг музыкалон инструмент у, зӕгъгӕ, фӕлӕ Испанимӕ уый ӕрбафтыд рагон Ромӕй. Гитарӕйӕн уӕд фӕзынд фӕндзӕмтӕн. Уӕрӕсемӕ фыццаг хатт гитарӕ ӕрбаластой ӕстдӕсӕм ӕнусы. Хъӕздыг адӕм-иу баххуырстой сӕ цотӕн фӕсарӕйнаг ахуыргӕнджыты. Афтӕмӕй италиаг композитортӕ ӕмӕ музыканттӕ Джузеппе Сарти ӕмӕ Карло Каннобиойы руаджы гитарӕ ӕрфысым кодта нӕ бӕстӕйы. Арӕх дзы цагътой цигайнӕгтӕ дӕр. Уӕрӕсейы гитарӕтӕн уыдис авд тӕны. Ныртӕккӕ аразынц дыууадӕсимӕ дӕр. Зӕгъӕм, зындгонд композитор ӕмӕ зарӕггӕнӕг Александр Розенбаум цӕгъды ӕрмӕстдӕр ахӕм гитарӕйыл. Уӕдӕ куыд аив ӕмӕ рӕсугъд у ирон музыкӕ гитарӕйыл! Нӕ равдысты уазӕг дӕсны гитарист Дзоцъиты Тимур кӕцы инструмент раджы сдзурын кодта иронау? Тимур, Ды дӕ гитарӕйы чи цӕгъды, ахӕм дӕсны музыкант, виртуоз. Ирыстон нӕ, фӕлӕ дӕ бирӕ рӕтты зонынц ахӕм музыкантӕй. Ӕмӕ нӕ фӕнды базонын, дӕуӕн чи бауарзын кодта ӕрыгон лӕппуйы ацы инструмент? Гыццыл лӕппумӕ куы уыдтӕн, уӕд, уӕд уыдис пионерлагерьтӕ. Йӕ уым дӕм бахаудтӕн Лесной республикӕмӕ. Мӕ фембӕлдтӕн Дзампаты Валодяйыл. Ӕртӕккӕ уый цӕры Германы. Ме рдхорд уыди. Ахуыр кодта скрипкӕйыл. Ивӕзта гитарӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, зыдта хорз инструмент ӕмӕ контрабасӕй фӕци ам училищейы ахуыр. Тимур, мӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ды дӕр фӕдӕ училище, эстрадон хайад. Нӕхи училищӕйы. Мӕ ма ӕрхъуыды кӕнӕм дӕ ахуыргӕнджыты, де мкурсонты. Ер мӕнӕ ныртӕккӕ зындгонд музыканттӕ чи ис, уыдонӕй демӕ чи ахуыр кодта, зӕгъӕм? Женя Воложанин. Уӕд уый дӕр ахуыр кодта. Бирӕ уыдысты. Бирӕ уыдысты музыканттӕ, хъуыдытӕ сӕ нал кӕны. Уый кӕд уыдис? Бирӕ рӕстӕг рацыди уырдыгӕй. Ӕз гитарӕйы райдыдтон сӕгъдын 60-е азы. Ӕхсайӕм азты, нӕ? Ӕхсайӕм азы. Училищейы тынг хорз ахуыргӕндтӕ уыдис. Йӕхӕдӕг Кабоев, Кабойы фырт, йӕ хозяйка Елена Моисеевна. Тынг мын бакуыста Заремӕ Захотовна. Уый музыкальный литературӕ лӕвӕрдта. Бирӕ адӕм, бирӕ, бирӕ адӕм. Нал сӕ хъуыды кӕнын. Уже рӕстӕг бирӕ рацыди. Тимур, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ дын хиодон сӕвӕрдтой, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фундамент чи у, уый фидар у. Уыцы зонындзинӕдтӕ дӕ бахъуыдысты, спайда дзы кодтай, нӕ? Ӕмӕ дын абон тынг ӕнцон у уымӕ гӕсгӕ, нӕ? Уыдон дӕр нӕ, фӕлӕ мын тынг баххуыс кодта композицийы тыххӕй. Ныртӕккӕ куы зӕгъон, уӕд Резван Царионти, уый мемӕ. Диссаджы композитор. Уымӕ дӕр куыстон. Уымӕ уыдис музыкалон группӕ. Мӕ йӕ ном уыди Сатуме. Мӕ уыцы Сатумейы разӕвӕрӕг уыдтӕн ӕз. Клуб строителей. Уыдис же руководитель Виталий Яковлевич Колесников. Стыр оркестртӕ уыдис раздӕр. Алы заводы дӕр оркестр уыди. Ахӕм аивад уыдис Советон Цӕдисы. Гитарӕ дӕр цагъта, стыр зарын дӕр райдыдтай? Гитарӕ цӕгъдын райдыдтон цӕй тыххӕй. Мӕнӕ кӕддӕр уыдис ахӕм зарӕггӕнӕг французаг. Францийӕ ӕрбацыдис махмӕ. Ды йӕ нӕ зондзынӕ, фӕлӕ Жан Татлян. Йӕ уый зарыди фанаримӕ. Мах дӕр ӕрыгон лӕппутӕ уыдыстӕм ӕмӕ гитарӕтӕ нӕ къухтӕм райстам ӕмӕ йӕ афтӕ хъазыдыстӕм. Ахуыр кодтам уынгы. Лӕппутӕ уыдысты спортсментӕ, раздӕр лӕппутӕ уыдысты музыканттӕ. Аивад уарзтой. Аивад уарзтой. Ердӕуӕн дӕ ныййарджытӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Мӕнӕн мӕ ныййарджытӕ уыдысты ахуыргӕнджытӕ. Тимур, дӕ репертуары ис тынг рӕсугъд зарӕг, нӕ? Ӕмӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй йӕ ныхӕстӕй ныффыста дӕ фыд. Мӕ фыд ныффыста ныхӕстӕ. Майрӕм. Раздӕр ӕз ныффыстон музыкӕ. Уый та ныхӕстӕ ныффыста мӕ музыкӕйыл. Ӕвӕццӕгӕн ӕй дӕ музыкӕ сразӕнгард кодта. О, о, сразӕнгард кодта, кӕй зӕгъын хъӕуы, уый. Мӕ уый фӕстӕ цы аргъ ын скодта йӕхӕдӕг, фехъуыстай, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ фехъуыстай. Мӕнӕ алы бон дӕр абон куы фӕзарын, уӕд йӕ зарӕг куы фӕкӕнын, уӕд та балармӕ скӕсын. Тимур, ӕмӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг абон мӕнӕ нӕ аивадуарзджытӕ дӕр Хёсы рӕсугъд зарӕгмӕ хъуамӕ байхъусой. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма дӕ хорзӕхӕй. Тобовши. Ацы изӕры та Терчы был бадынц Ӕрдзы рӕсугъд нывтӕ ӕдӕтӕ зӕрдӕнцӕ. Чи зоны искуы ӕндӕр ран кӕдӕмдӕр фӕраст. Ме нӕнцой судзӕг цардмондаг амонд уарзт. Акалдта дун-дуне арвы цӕхӕр кӕфон. Сагъддӕр улӕфы тӕрхтӕ нӕ зоны ӕнцой. Дун-дуне аразӕг стъалыты диссаджы бал. Арв ӕгӕрон хъӕбысы кӕлӕтау ныххал. Чи уа нымбырд кодта, афтӕ рӕсугъд ӕмӕ кӕд. Ӕви ӕцӕг стут Нарты Ӕрфӕнӕн йӕ фӕд? Аххойы чи у мӕ аккаг, уый ма зӕгъут. Куы амӕлон, уӕд кӕмӕ цы фӕдӕхсӕн мӕ уд? Ӕви мӕ бон бӕрнон бакӕндзӕн ӕхсӕв йӕхи? Хъуыдытӕ акалдта та мын мӕ хид. Ӕрдзы рӕсугъдтӕ ӕхсӕвмӕ уемӕ хӕссут. Амондджын уарзтӕн йӕ гуырӕн кӕм ис, уый зӕгъут. Аххойы чи у мӕ аккаг, уый ма зӕгъут. Куы амӕлон, уӕд кӕмӕ цы фӕдӕхсӕн мӕ уд? Ӕви мӕ бон бӕрнон бакӕндзӕн ӕхсӕв йӕхи? Хъуыдытӕ, хъуыдытӕ акалдта та мын мӕ хид. Ӕрдзы рӕсугъд нывтӕ ӕхсӕвмӕ уемӕ хӕссут. Амондджын уарзтӕн йӕ гуырӕн кӕм ис, уый зӕгъут. Амондджын уарзтӕн йӕ гуырӕн кӕм ис, уый зӕгъут. Амондджын уарзтӕн йӕ гуырӕн кӕм ис, уый зӕгъут. Тимур, альбомы къамтӕм кӕсын, ӕмӕ дзы ды арӕх дӕ ӕфсӕддон дарӕсы. О, уый уыдис 1975 азы. Армимӕ ацыдтӕн Казахстанмӕ. Музводы уыдтӕн, музводмӕ бахаудтӕн. Стӕй ма дзы мӕнӕ Комсомольск на Амуре, зӕгъгӕ, ахӕм. Фӕлӕ, фӕлӕ. А, уый та фӕстӕдӕр уыди, нӕ? Иу афӕдз фӕдӕн Державинкӕйы. Казахстаны десятка йӕ ном Аркалыкы цур. Ӕмӕ и фӕстӕ та ацыдыстӕм Комсомольскмӕ. Уый дӕр Дам приказ ему на запад. Радтой нын командӕмӕ уырдӕм, уырдӕм ацыдыстӕм Казахстанӕй. Уый дӕр ӕфсады ма уыдта афтӕмӕй, нӕ? Уӕдӕ нӕ капельмейстер рацыди Монголимӕ. Ӕмӕ штатный оркестр уыдис. Федоренко. И фӕстӕ ардӕм ӕрцыдис. Мӕ федтон, ӕз куыстон мотелы. Дарьял, ӕртӕккӕ нал йӕ тымы нал ис. Ӕмӕ бады. Мӕ мӕм кӕсы, ӕз дӕр ӕм кӕсын, мӕнӕ кӕрӕдзи базыдтам. Нӕхи училищейы куыста ахуыргӕнӕгӕй? О, куыста раз, разамонд лӕвӕрдта духовой оркестрӕн. Мӕхер концерттӕ лӕвӕрдтат, нӕ? Ӕфсӕддонтӕ? Лӕвӕрдтам у. Мӕхер цавӕр зарджытӕ кодтат, Тимур? Фӕсивӕдон зарджытӕ, нӕ мӕнӕ комсомол. Фӕлӕ уырыссаг зарджытӕ кодтам. Стӕй ӕфсӕддон, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хӕстон зарджытӕ, уыдон цы рӕсугъд зарджытӕ сты се ппӕт дӕр, нӕ? Кӕд дӕ фӕнды, уӕд иу азардзынӕ. Фӕлӕ абон ирон программӕ уым. Цард ивы, ӕмӕ музыкӕйы дӕр бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуы. Ныртӕккӕ ды бирӕ уацмыстӕ нотӕтыл фыссыс, нӕ? Уӕлдайдӕр ирон зарджытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕ. Ӕмӕ бӕргӕ хорз уаид, уыдон хицӕн ӕмбырдгондӕй куы рацӕуиккой, Тимур. Нотӕтӕ мӕм ис мӕнмӕ фыст. Мӕхӕдӕг сӕ смыхуыр кодтон. Мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ нӕ равдысты фӕстӕ дӕ бацагурдзысты уыцы нотӕтӕ. Бирӕтӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕты фӕфӕнды ирон цӕгъдтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Музыкалон скъолатӕм бахастон, балӕвар сӕ кодтон. Бауырнӕд, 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 Раджы хохы цъуппӕй касти иу рафийау, Мигъӕнгом йӕ быны бадти урсӕфтон билау. Бахъазыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон, Дуры лӕвӕрдта йӕ къӕхтӕ агӕпп ӕм кӕнон. Бахъазыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон. Дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Загъта фос уал ӕм мӕ сӕрмӕ, хизӕд уӕзӕгыл. Ысфӕххуысдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, хоп, зӕгъгӕ йӕхи. Пуртийы зыввытт фӕласта, лӕг ныххӕррӕгъи. Бараб-табам, айсайан азай. Бараб-табам, бараб-табам, айсайан азай. Айсайан азай, ахуыппӕй кӕн, хӕлар нын уыдзӕн, гъей. Фӕрдыджы мигӕнӕн рӕвдӕлон кӕн, айсайан азай. Загъта фос уал ӕм мӕ сӕрмӕ, хизӕд уӕзӕгыл. Ысфӕххуысдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, хоп, зӕгъгӕ йӕхи. Пуртийы зыввытт фӕласта, лӕг ныххӕррӕгъи. Тимур, де сфӕлдыстадон фӕндаг у дӕргъвӕтин ӕмӕ алыхуызон. Бирӕ коллективтимӕ куыстай. Хер уыдонӕй мӕнӕ хистӕр кары дӕр куыстон. О, хистӕр кары аивадуарзджытӕ афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ хъуыды кӕнӕм хорз Сиртаки, зӕгъгӕ, ахӕм къорд. Ды дӕр дзы куыстай, ӕмӕ ма демӕ чи куыста, уӕд? Гена Христофориди. Зоныс ӕй, нӕ? Уый куыста. Иннӕтӕ уыдысты бердзенӕгтӕ иуылдӕр. Иуылдӕр. Зорбас, Сафула, иуылдӕр. Ма ардыгӕй куы цыдысты Бердзенмӕ, уӕд, уӕд мӕн семӕ кодтой, фӕлӕ мӕм уый цыд мӕ дзӕбӕхӕй цӕрут, мӕ хозяйкӕй нал ис мӕ. Нӕ ауагъта мӕ. Фӕтарсти, уым кӕй баззайдзынӕн. Уӕдӕ бӕгуыдӕр афтӕ уыдаид, нӕ? Нӕ. Тимур, ермӕ дӕ цы афӕрсон, стыр горӕтты арӕх фенӕм уынджы музыкантты, нӕ, афтӕ сӕ хонынц. Гъер Дзӕуджыхъӕуы дӕр фӕзындысты, ды иу дӕ уыдонӕй. Ӕмӕ иуӕй уый тынг хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ Кер уӕлдайдӕр фӕсивӕд нӕ, афтӕ куы уыной, ӕввахс куы хъусой музыкӕ, удыгас музыканты, уӕд уыдонӕн дӕр ӕнцондӕр у банкъарын. Тынг, мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййы, куы фӕкусын, скусӕн кусын столицӕйы. Уӕртӕ Анхомский. Ӕмӕ ӕз куы райдайын хъазын, зарын, уӕд сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц мӕ кафынц, мӕ мын афтӕ ӕхсызгон вӕййы. Уырыссаг сывӕллӕттӕ. О, ныртӕккӕ нӕ республикӕмӕ бирӕ цӕуы туристтӕ дӕр. Ӕмӕ ма дӕуӕн та уый тыххӕй уӕлдай бузныг, уымӕн ӕмӕ ды ирон цӕгъдтытӕ, ирон зарджытӕ кӕныс, мӕ уыдон дӕр сӕ бон у байхъусын. Ӕз иронау дӕр зарын. Бердзейнагау дӕр зарын. Кӕй уынынтӕ, уый зард кӕнын. Кӕй фӕрдон дӕ барыс, уый зарӕг кӕнын. Уырыссаг адӕмон зарджытӕ дӕр зарыс, Бирӕ. Уырыссагӕй дӕр, уырыссаг зарджытӕ дӕр кӕнын. Стӕй мӕнӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй дӕ зӕрды ис ныртӕккӕ музыкалон къорд саразын, нӕ? Уый та ӕнцон хъуыддаг нӕу, Тимур. Зонӕм ӕй. Ӕмӕ Ницы мӕ хъӕуы, никӕд, ӕппындӕр мӕ ницы чи сты, йӕ архайджытӕ чи сты? Раргом Уыдон сты, иу дзы у, мӕнӕ барабантыл чи хъазы, уый у Таутитӕй. Фӕлӕ ам нӕ царди, райгуырди Туркмени. Ӕмӕ хъазыди государственный эстрадный оркестры уым. Дыккаг у Малхазян Рафик, ды дӕр ӕй хорз зоныс. Аппарат. Иннӕ архайӕг у Шохиты Сослан. Фыццаджыдӕр цавӕр уацмыстӕ райсдзыстут, цӕуыл кусдзыстут? Фыццаг мӕн фӕнды скӕнын. аккомпанирующий коллектив. Цӕмӕй алы зарӕгӕн дӕр мах Зындгонд артисттӕм-иу фӕдзурдзыстут ӕмӕ уыдонимӕ программӕ кӕндзыстут? Программӕ нотӕ дӕр ӕвӕрдзыстӕм, иуылдӕр профессионалтӕ сты. Нотӕ дӕр ӕвӕрдзыстӕм ӕмӕ ахъазыдыстӕм. Нӕ нотӕтӕ дӕр Цыфӕнды цагъд дӕр ныхасӕй. Тимур, уый ӕнцон хъуыддаг нӕу, о ӕмбарынӕй, уӕлдайдӕр ныртӕккӕ сымах тыхсут, кӕм кусат, ахӕм бынат уын ныртӕккӕ нӕй. Ныртӕккӕ нӕй. Нӕ республикӕйы бирӕ ахӕм куыстӕттӕ ис, ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй ацы курдиатджын адӕммӕ фӕкӕсой ӕмӕ ахӕм куыстуат куы ссарат, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕн ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ артисттӕ дӕр зондзысты. Хцайы фӕлтӕр дӕр куы фидиккой, уӕд зӕрнӕ вӕййы. Уый ныхас дӕр сын уый дӕр хъӕуы. Фӕлӕ инструменттӕ иуылдӕр мӕхӕдӕг балхӕдтон. Аппаратурӕ мӕхӕдӕг балхӕдтон. Мӕнӕ ӕрӕджы Ростовӕй дӕр Людвиг аппарат это барабантӕ гыбар-гыбур ирон. Тимур, хомӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уын куыстуат куы уа, уӕд сымах та ахӕм тыхджын музыканттӕ стут, ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр уӕхӕдӕг амал кӕндзыстут не сфӕлдыстадӕй. Емӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ къухы бафтой уыцы бирӕ фӕндтӕ, ӕмӕ уӕд ӕнӕмӕнг ӕнӕхъӕн къордӕй дӕр бахондзыстӕм нӕ равдыстмӕ. Табовши. Ертаны фӕнды, Тимур, цӕмӕй та ноджы иу рӕсугъд цагъд балӕвар кӕнай. Табовши. Дунеон зындгонд музыканттӕй гитарӕ бирӕтӕн уыд сӕ музӕ. Зӕгъӕм, италиаг виртуоз ӕмӕ композитор Паганини йӕ уацмыстӕй бирӕтӕ ӕрхъуыды кодта гитарӕимӕ. Афтӕ-иу загъта арӕх: «Ӕз дӕн скрипкӕйы паддзах, мӕ гитарӕ та у мӕ сылгоймаг паддзах». Алы дуджы дӕр ис, тынг дӕсны дзы чи цӕгъды, ахӕм музыканттӕ. Классикон, акустикон, ӕрдӕгакустикон, бас-гитарӕ, электрон гитарӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ныртӕккӕ музыканттӕн сӕ бон у, сӕ зӕрдӕ цы хуызы зӕлтӕ агуры, уымӕ гӕсгӕ гитарӕ равзарын. Ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд дӕр фыццаг къахдзӕфтӕ кодтой эстрадӕйы. Уыцы азты уый ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ фӕсарӕйнаг музыкӕ Советон Цӕдисы уыд тобӕгонд. Фӕсивӕдӕй бирӕтӕ арӕх райдыдтой иумӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ фӕлвӕрдтой эстрадон музыкӕ цӕгъдыныл. Хъуыстой радиолайы уылӕнтыл фӕсарӕйнаг уацмыстӕм, архайдтой ногдзауты инструменттӕй цӕгъдыныл, стӕй ӕнӕмӕнг гитарӕйӕ дӕр. Афтӕмӕй бирӕ вокалон-инструменталон къордтӕ равзӕрд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Иры. Зӕххӕмӕн абон ӕрмӕйдӕр Искалдӕр не ркӕнинмӕ Исты кӕнинц хурмӕйдӕр Мӕ Ирыстон хуры фсӕстуа. Зындгонд вокалон-инструменталон къорд Бонвӕрнон та бахастой ирон аивады сызгъӕрин ӕвӕрӕнты хыгъдмӕ. Рӕстӕг цыдис, Бонвӕрнон архайджытӕ дӕр ивтой кӕрӕдзийы. Ныртӕккӕ зындгонд музыканттӕн сӕ фӕдонтӕ кусынц канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Ирон музыкӕ чи парахат кӕны иннӕ адӕмыхӕттыты хсӕн, аивдӕрӕй чи кӕны, уыдонӕй иу у Хъуылымбегты Сослан дӕр. Алы курдиатджын музыкантӕн дӕр ис йӕхи ӕрмдзӕф. Ирон музыкӕйы гитарӕйӕн йӕхи ахорӕнтӕ кӕмӕн ис, уый та у нӕ уазӕг Тыбылты Леонид. Леонид, тынг ӕхсызгон нын у абон мӕнӕ кӕй ӕрбацыдтӕ нӕ студимӕ. Нӕ ӕрмӕгӕй куыд базыдтам, афтӕмӕй эстрадӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кодта, уыцы музыканттӕн зындӕр уыди. Инструменттӕ дӕр сын нӕ уыди. Стӕй мӕнӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй фӕсарӕйнаг музыкӕ кӕм байхъуыстаиккой, ахӕм уавӕртӕ дӕр сын нӕ уыди. Фӕлӕ дӕу фӕлтӕрӕн та ӕнцондӕр уыд, уымӕн ӕмӕ сымах, ӕвӕццӕгӕн, хёдон-иу райстат дӕнцӕгӕн, нӕ? Раст у, мах поколение уже гыццыл фенчундӕрцыни музыкӕйы хабары. Размӕ мӕнӕ ӕм бонвӕрнонӕй куы систам, уыдонӕн тынг зын уыди. Гитаратӕ дӕр сын нӕ уыди, сӕхӕдӕг-иу сарӕзтой мӕнӕ афтӕ сӕхи къухтӕй скодтой гитаратӕ. О, мӕнӕ иу рафтыдтой Кинаповский динамиктӕ донӕй калогатӕ скодтой иууылдӕр. Афтӕ, фӕлӕ мах уже 80-ы гуытӕстӕм азты, уже махӕн фенчундӕр ерын, уже гитаратӕ фӕзындысты, уже магазинты кӕд советский гитаратӕ уыдысты, уӕддӕр уыдысты, уже сӕгъдӕн уыдон дӕр иу нӕ уыди, уӕды рӕстӕджы, фӕлӕ уӕд уже фӕзынди стӕм азты, уже фӕхуыздӕр уыцы хабар алчидӕр. Махер ды ӕрыгон лӕппуйӕ кӕй бахъуыды кодтай уыцы музыканттӕй? Раст зӕгъгӕ, ерын афтӕ куы зӕгъу раст, уӕд бонвӕрнонӕй цыдӕр ӕвӕргӕ райдыдтон мӕ музыкалон фӕндӕгтӕ. Ну, мӕ фыд дӕр музыкант уыди, раджы фӕхъуыди, фӕлӕ тынг музыкант уыди, мӕ мад дӕр музыкант уыди, мӕ наследственный музыканттӕн. Хӕдони дӕр ахастой, мӕ фыд схъуыды дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ мын ӕй фӕстӕ куы загътой, уый дӕр афтӕ фӕндырыл дӕр сагъта, гитаратыл заргӕ дӕр. Мӕ хай гентӕ рахастой. Нӕ йӕ прямо зӕгъджа мӕхӕдӕг, мӕхи фӕндыди дохтыр, тынг мӕ фӕндыди хирург. Фӕлӕ охыр дӕр ахӕм хорз нӕ кодтой. Фӕлӕ туг хӕссы. Охыр дӕр ахӕм хорз нӕ кодтой. Мӕ мӕ сывӕллӕттӕ, мӕ чызджытӕ дӕр дохтыртӕ сдерын. Ӕрыгон лӕппуйӕ сфӕнд кодтай бацӕуын аивӕдты училищемӕ, нӕ? Рассӕгӕ Цхинвалы фестивал. Вадуттамыл 15 16 машедимана. Ane ra ирозораг акуттун эндер код кан ко бад гитара. Даже инструмент дар манос код яфтам язорттан. Фала куттар сазардам фашеттам Тбилиси дар ма фестивал ди ма хаудам дар морвестуга ди гуржимана хафтам юлар куссарирма. Ма хаудар дар сазардам фашеттан афта. Ма ман стен управление ротты эстонда цирковое училище Тбилиси. Хаурда морвестуй хуже школа кфадана дошетта маҷ дуба ма дар нохфа чохар кутту фала. Назитту сте афта куттар маҷ зарун лагуди салфечурин датто мана наёфта Тибилов шавгадам кардиги да документа дам. Ута ирон лагуди, на? О, ирон ди фаядам. Ода да фасараштай. Ма ма суху морвестуй унтауди училище культури. О, ما وردم باشتن ما مرایتون آخر که اون слабی در ردی فلتر بیدشتر استرادون اون در استرادون نودی اون در ردی فلدر افخاسکی народный инструменти рассеге ما خد گالش در گیتار در ما خد сохр куттун ну и на инструменты дар афта и фаста умохор куттун алы мелодий дар ацӕгъдӕн ис гитарӕйыл нӕ, фӕлӕ се ппӕт не сфидауынц. Ды та цыфӕнды мелоди дӕр райсыс ӕмӕ дзы, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, шедевр саразыс. Цавӕр сусӕгдзинад дӕм ис? Ерынӕй нӕ зоны, фӕлӕ ам тынг лӕмбынӕг алых нӕ тынг босӕн Хат ама лассадар цъус нӕ сӕвы, фӕлӕ ам тынг босӕн бодын. Сте бирӕ у бит рассӕгӕ, ал ансамбл дӕр куыстун, Алан, Симт, alle ансамбл дӕр боварунен дӕр зарж тарадын кӕнчы кускана куйтун ирисы бирӕ фестам гуцатны дарима. Шдайта заржатаима цайн фасиват кӕнч ба лаган приятно вай. Аудон илер махарст стиул дӕр ирисы, стима хадаг дӕр стиме жау дӕр ансамбли амунд интакка дӕр кусам концерт дӕттам постоянно. Хуссар Ирыстон дӕр рагӕй зыдтой, фӕлӕ ды Цӕгат Ирыстоны та базыдтой зарӕг Цӕргӕсимӕ. Хер, уыди дӕ фыццаг зарӕг ӕви? Хаум фыццаг ӕви, фыццаг ирон клипӕй сконӕм. Еваттар шдар концерт чуди, Мария чувствует мура тарстова, ди мана мэгор царюнт има има. Мама фетто именно ма арстой клипсадам кома ройдам орозам. Ма именно ма зорак рор кутто. На я зорт мазарда мана фашади фала мана джулей кон азунес. Хайма срава кут ош дублдом хош. Зофта зах наша мазарда ма опте пробрир фесту. Знай хуздар озоржам, ай наузн как как то грубовато я спел в таврсаком. Мадом най вожду, ма мене не вожин кут таже дубл. Мана най бозодисти одам зардам. Чи зонын дӕр хуызонӕй куы скодтай, зӕдты афтӕ нӕ раздӕй. Народ фӕлӕ вӕч этом же энергетика там же хуршем адам афта вожам давай. Абон ӕз ӕй зонын истӕм бирӕ зарджытӕ, нӕ? Мӕнӕ Ирыстоны, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ сӕ кӕнынц, фӕлӕ мӕн та базонын фӕнды хер поэттӕй, поэт зарӕггӕнджытӕ, нӕ? Киодонӕй та дын ӕнцондӕр кӕимӕ у кусын? Hier rossage ofta morosat ma hisepal fala jalkaimäder sorostun a 15 15 juular. Eren kukati tut raz Kazakh Stanislav mal eren juular sima kusen sti tolik Anatoli Gagloi Väimeder Gagloi Anatoli meder imederin biraz orstas kuttan teng alkaimeder habat mena Kajinat Rima imeder Rima da tengrasut fessimeder krойсонадын тенгечу вейн бойдо ястикта. Леонид, ды дӕ музыкалон адӕймаг, махӕн дӕр нӕ равдыстой музыкалон, ӕмӕ уал ныртӕккӕ нӕ ныхас чысыл фӕуромӕм, ӕмӕ дын дӕ зарджытӕй иумӕ байхъусӕм, стӕй нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Дӕн бонизӕрмӕ, хуры нал уыны мӕ сӕрмӕ, бамбӕхс хур цыма кӕмдӕр кӕмдӕр. Агурын зӕххыл дӕ фӕдтӕ, фӕлӕ сты ӕхгӕд фӕндӕгтӕ, уӕд зӕгъ-ма кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ. Агурын зӕххыл дӕ фӕдтӕ, фӕлӕ сты ӕхгӕд фӕндӕгтӕ, уӕд зӕгъ-ма кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ. Агурын дӕ иу ныхасмӕ, дӕу куы фенин ӕз мӕ фарсмӕ, азӕлдысты амонды зӕлтӕ. Нал кӕсын мӕ зонды коммӕ, агурын дӕу комӕй коммӕ, уӕд зӕгъ-ма кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ. Нал кӕсын мӕ зонды коммӕ, агурын дӕу комӕй коммӕ, уӕд зӕгъ-ма, кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ? Нӕй дын бамбӕхсӕн мӕ уарзтӕй, бамбӕхсӕ арвы охынцой нӕ зондзӕни зӕрдӕ. Йӕхуӕдтӕ фӕндыры цагъдӕй, бамбарын мын кӕд ӕз ардӕй, уӕд зӕгъ-ма, кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ? Йӕхуӕдтӕ фӕндыры цагъдӕй, бамбарын мын кӕд ӕз ардӕй, уӕд зӕгъ-ма, кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ? Уарзтон дӕ мӕ дӕ уарзын, ды мӕ хъысмӕтимӕ разы, цардамонд иунӕг мӕн ды дӕ. Уарзтон дӕ ӕмӕ дӕ уарзын, ды мӕнӕн мӕ цин, мӕ амонд, цардамонд кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ. Леонид, тематикон ӕгъдауӕй дӕ зарджытӕ сты алыхуызон. Дӕ студийы цалдӕр хатты уыдтӕн ӕмӕ дзы цы хуызы гитарӕ федтон. Цал гитарӕйы дӕм и хӕдзары? Иу аст гитара мӕм хам, иу та дыууӕ та фалӕдзалы залы витӕгӕм. Дӕр мын студия, гецел студия урдан дӕр куы чанжа мафтазын. Музейгонд, музейгонд цы Музыкант автоигрон куы богдад, уый музыкант дӕр нӕ хъуамӕ постоянно музыкайы вала. Ер иу гитарӕйӕ дӕ бон кӕцы зӕл нӕ фӕарыс, нӕ, уый иннӕйы ссарыс стӕй. Стӕй мӕм далафӕндыр дӕр и бирӕ ирон инструменттӕ. Ер ма мӕнӕ хъӕуы дыууадӕсӕнтӕ аулдӕр хъуамӕ райдайон стӕртӕ аразын. Ер мӕнӕ дунеон музыкантты куы райсӕм, гитаристты, нӕ? Хер хёдонӕй кӕмӕй зӕгъис, мӕнӕ хёй фарсмӕ никӕй ӕрӕвӕрин, зӕгъгӕ, ахӕм тыхджын. Музыка, хайдар музыкант бина би афтӕ зӕгъӕн нӕ иумӕ хуызы алкӕмӕн дӕр йӕхи афтӕ направлени фӕндаг. Ерен мӕнӕн фылдӕр джаз джазовый уарзтон иуылдӕр джаз-рок, джаз, афтӕ мӕнӕ эстрадный музыка куы сисӕм. Ерен Биби Кинг фыццаг федтон Тбилисӕй концерт равдыстой, концертӕн уыди федтон фыццаг ӕдой блюзовый гитарист, хай фыццаг хай федтон, сты Бенсон, сты роковый гитарист, Джимми Хендрикс, уый дӕр вообще хъилӕрсты хорз. Ермӕнӕн нӕхи гитаристтӕй та? Ерын кӕс, ам дӕр рассӕгӕ бирӕ уже гитаристтӕ. Ерын мӕнӕ Улумбеков Суслан Ашедина кӕмдӕр ивела Испанийы, уже зары кӕмдӕр ресторанты. О, ерын мӕнӕ Равшан дӕр тынг хорз гитарист у. Сергеев мӕнӕ Вовчик Сергеев дӕр тынг хорз гитарист. Уый дӕр Хуссар Ирыстоны ныртӕккӕ. Нӕ, ерын Мӕскуыимӕ, мӕ гӕсгӕ рагӕнал федтон. Мӕнӕ Капустин дӕр тынг хорз гитарист у. Тойрын Арбаты бады мӕвенге шахды фӕлӕ у виртуозный гитарист Олег Капустин дӕр ардыгонимӕ дӕр бирӕ зарста сӕргӕстӕр хаймӕ скульптур рассӕгӕ. Ер Тыбылты Леониды арӕхдӕр фенӕн ис Хуссар Ирыстоны концертон программӕты, афишӕты. Уый дӕхи афтӕ фӕнды, ӕви дӕм уыдон дӕ бацагурынц? Нӕ афтӕ куы зӕгъон, уӕд фылдӕр мӕ уыдон бацагурын байдайын. Сӕхӕдӕг дӕ бацагурынц, нӕ? Ам дӕр мӕ кӕд искуы фӕзынд, ам дӕр сӕмбӕлон афтӕ, фӕлӕ мӕхӕдӕг бачка мӕхи аххос у, мӕ артист, певец, кӕнӕ композитор куы нӕ сӕ, уӕд иннӕ хатт уыдзӕн жюрич. Фыссыс ирон зарджытӕ, нӕ? Иуӕй иннӕмӕй та ма аранжировкӕтӕ дӕр скӕныс. Уыдон дӕр мӕ бон сӕ ранымайын у, ис дзы бирӕ тыхджын аранжировкӕтӕ. Де сфӕлдыстадон куыстытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц азӕй-азмӕ. Уый хъуамӕ афтӕ уа. Цавӕр фӕндтӕ дӕм и дарддӕр? Уже ме кадере ма юринч концерт, иу концерт мӕнӕ дир мастер, видар мӕнӕ. Хъазбег мӕнӕ скодта, Хотыгаты Хъазбег йӕ 9 азы размӕ ӕви хӕд хӕйы концерт скодтон. Мӕ направлениемӕ фӕивы фӕндыди, фӕлӕ-иу куы сарӕзтон искӕмӕн, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, ӕндӕр скодтон Альбина. Шалдар фонограмма. Хавшы гитара таджи куы звучат кӕнын байдайы. Уӕд мын офта, не, не, видам мӕ фӕнды. Уымӕ дам офтау. Ӕндӕр осӕндӕр хуызон дӕр сарӕзтон, ахӕм мӕнӕ джазовья къордтӕ зын бакӕнут, фӕлӕ нӕй. Мӕ ӕфсид иулдӕр хайварзынчи. Бузныг, Леонид. Гъер дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уыцы сфӕлдыстадон цӕхӕр ирддӕрӕй-ирддӕр куыд кӕна дӕ уды, ӕмӕ ма бирӕ сфӕлдыстадон рӕсугъд уӕлахизтӕ дын куыд уа. Стӕй дын дӕ концерт дӕр куыд фенӕм, мах та ӕнӕмӕнг хондзыстӕм зарӕггӕнджыты, цӕмӕй мӕнӕ мах сценӕйыл дӕр сӕ фехъусой аивадуарзджытӕ. Гъер та нӕ фӕнды, цӕмӕй та нын ногӕй балӕвар кӕнай дӕ уацмыстӕй иу. О, сымахӕн дӕр арфӕ кӕнын, мӕ сӕрӕбонтӕ бирӕ кӕй мӕ фӕхуыдтат. Ӕмӕ стыр бузныг. Гитарӕ. Иу адӕймаджы дӕр нӕ ныууадзынц ӕнӕнкъарӕнтӕй йе рхӕндӕджы зӕлтӕ. Мӕнӕ испайнаг сылгоймаг гитарӕйы зӕлтӕм кафы уӕлмонц фламенко. Цигайнӕгты къорд кӕнынц йемӕ сӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ. Чидӕр йӕ уарзоны рудзгуыты бынмӕ сисы йӕ серенадӕ, кӕмдӕр та хъӕды, тар ӕхсӕвы арты фарсмӕ йын йӕ тӕнты зӕлтӕм лӕмбынӕг хъусынц туристтӕ. Гитарӕйӕн уыйбӕрц хуызтӕ ис, ӕмӕ сӕ иу равдысты нымад дӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Сӕ иуты та ма Гиннесы чиныгмӕ дӕр бахастой. Зӕгъӕм, тӕккӕ зынаргъдӕр гитарӕ «Райский венец», зӕгъгӕ, конд у урс сызгъӕрины иу кило ӕмӕ 600 граммӕй, стӕй 11 000 ӕмӕ ӕрдӕг налхъуыт-налмасы дуртӕй. Тынг рӕсугъд хъӕлӕс ын ис зӕгъынц, ӕмӕ куыннӕ, йӕ аргъ у 2 милуан доллары. Фӕстаг рӕстӕг фӕзынд уырзӕнкъарӕг гитарӕ. Тӕнтӕ йын нӕй, сӕ бӕсты йыл фенӕн ис чысыл монитор. Ӕнгуылдзты внӕлдӕй ацы гитарӕйӕн дӕр фехъусӕн ис йӕ хъӕлӕс. Гавайаг гитарӕ укулеле кӕд чысыл у ӕдӕппӕт 53 сантиметры, уӕддӕр ӕй зонынц ӕгас дунейы дӕр. Дзырд укулеле гавайаг ӕвзагӕй ратӕлмац кӕнгӕйӕ нысан кӕны гӕпгӕнаг ӕхсӕнкъ. Уогӕ ба нӕ цард ӕнӕ музыкӕй цӕйбӕрцӕбӕл мӕгурдӕр адтайдӕ? Беретӕ сӕ сувӕллӕнтти раттунцӕ музыкалон скъолатӕмӕ. Кедӕрти си фӕндуй ахур кӕнун. Кӕмӕндӕр ба музыкӕ е уодхӕссӕг исуй. Нӕ иуазӕг Толасти Луизӕ музыкалон скъоламӕ некӕд цудӕй, фал ӕ фӕстаг рӕстӕги ба арӕх фӕййинӕн ес сценӕбӕл. Зӕрдӕй зӕрдӕмӕ стъӕлфуедагӕ ӕмбали имисгӕй. Хуӕздӕр хуарз царди байнайгӕ лимӕндзийнадӕ ӕй. Зӕрдӕй зӕрдӕмӕ лӕвар кӕнетӕ фӕлмӕн ӕмбаргӕ кас. Зӕрдӕй зӕрдӕмӕ бахӕссетӕ рӕсугъд ӕнкъарӕни баст. Еци лӕвар гъӕуай кӕнетӕ нӕ цардомӕй рӕсугъдӕй. Федари бал зӕрдӕй хуӕцетӕ сӕттунӕй ин тӕссагӕй. Еци лӕвар гъӕуай кӕнетӕ нӕ цардомӕй рӕсугъдӕй. Федари бал зӕрдӕй хуӕцетӕ сӕттунӕй ин тӕссагӕй. Зӕрдӕй зӕрдӕмӕ ӕмбал дӕ хӕццӕ дех кӕнуй дӕ ӕрхун. Дӕуӕн дӕ уоцийнӕ ку кӕна, е дӕр уодзӕй нивгун. Зӕрдӕй зӕрдӕмӕ арӕх нӕйнӕ ӕмбалӕн е цӕгах. Зӕрдӕй зӕрдӕмӕ уобӕл бафедӕн, хатгай ба мах зинаргъ. Еци лӕвар гъӕуай кӕнетӕ нӕ цардомӕй рӕсугъдӕй. Федари бал зӕрдӕй хуӕцетӕ сӕттунӕй ин тӕссагӕй. Еци лӕвар гъӕуай кӕнетӕ нӕ цардомӕй рӕсугъдӕй. Федари бал зӕрдӕй хуӕцетӕ сӕттунӕй ин тӕссагӕй. Еци лӕвар гъӕуай кӕнетӕ нӕ цардомӕй рӕсугъдӕй. Федари бал зӕрдӕй хуӕцетӕ сӕттунӕй ин тӕссагӕй. Еци лӕвар гъӕуай кӕнетӕ нӕ цардомӕй рӕсугъдӕй. Федари бал зӕрдӕй хуӕцетӕ сӕттунӕй ин тӕссагӕй. Еци лӕвар гъӕуай кӕнетӕ Федари бал зӕрдӕй хуӕцетӕ Еци лӕвар гъӕуай кӕнетӕ Федари бал зӕрдӕй хуӕцетӕ. Луизӕ, Байрай. абони дӕм ӕрбахудтан, фегъустан минкъий кизгӕй бауарзтай музыкӕ. Ерастӕй ӕма Надежда Кадышевай зартӕ еугурӕй дӕр зудтай? Растӕй зудтонцӕ ӕгасӕй дӕр. Уой туххӕн ма мӕн ку адтӕн гъуди кӕнун, мамӕ фӕндурбӕл цагъта, ма нӕмӕ ӕрбацӕуиуонцӕ хеуӕнттӕ, синхӕнттӕ ма кодтонцӕ уой зартӕ. Ма сӕ гъеуӕд бауарзтон, ма не гъуди кодтон. Ма дӕ мадӕ фӕндурӕй цагъта, дӕхуӕдӕг ба нечи инструментбӕл цагътай? Мӕхуӕдӕг ба нӕ цагътон, фал сӕ хъӕбӕр берӕ уарзтон еци зартӕ ма еци цӕгъдтитӕ. Махерон инструменттӕй ба минкъиййӕй дӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр чи цудӕй? Ӕвӕдзи, уотӕ зӕгъдзӕн ма фӕндур. Фӕндур. Фӕндур е алӕмӕти инструменттӕй. Уобӕл кади сувӕй дӕр цӕгъдун ӕмбӕлуй. Ирон цӕгъдтитӕ дӕр ӕма аллихузи цӕгъдтитӕ дӕр. Луизӕ, бацудтӕ уой фӕсте скъолай фӕсте аграрон университетмӕ, ма равзурстай экономикон факультет. Мӕ ниййергутӕмӕ экономисттӕй уидтонцӕ. Ӕвӕдзи скъолай математикӕ хуарз зудтай. Ма дӕ зӕрдӕмӕ цудӕй уоми ахур кӕнун? Цудӕй, уадӕй мин удта ма идарддӕр дӕр фӕндадтӕй. Ечи дӕсниадӕбӕл ахур кӕнун. Енур алли уӕлдӕр скъолай дӕр алли анз дӕр фӕууй студентти уалдзӕг, зӕгъгӕ, еуӕхӕн устур концерттӕ. Ӕма ду дӕр хеуоми райдӕдтай архайун. Уоми райдӕдтон архайун. Ма хеуӕт укулеле дӕр хеуӕт фиццаг хатт фӕйдтай, нӕ? Укулеле уӕдта ма фӕйдтон, уӕд ахур кодтон нӕхе ирон инструмент дала фӕндырбыл, мамӕ ибӕл ахур кодта Гуларти Люда. Ма уой фӕрци удта укулеле дӕр райстон. Мадта сценӕмӕ фиццаг хатт рацудтӕ дала фӕндури хӕццӕ, нӕ? Хачи инструмент укулеле. Зонисӕй куд тӕлмац кӕнуй? Нӕ зонис? Мӕнӕ нӕ сюжети дзурдтан ӕхсӕукъа. Ӕвӕдзи минкъий ке уомӕ гӕсгӕ, нӕ? Ма хенур дӕхуӕдӕг ба нин чи радзордзӕнӕ хачи инструментти туххӕй нӕуӕгӕй? Мӕхуӕдӕг ба нӕхемӕ ма си ес цуппар хузи инструментти. Тӕккӕ мӕнкъӕйдӕр ӕй сопрано, мӕнӕ айӕ концерт, удта ма си ес тенор, удта баритон. Цуппар хузи нцӕ, ма мӕмӕ цуппар дӕр нӕхемӕ нцӕ. Маша, фулдӕр кӕцибӕл уарзис цӕгъдун? Фулдӕр ба мӕнӕй уарзун концерт. Идарддӕр ба фулдӕр, Луиза, райстай экономисти дӕсниадӕ, фал уӕддӕр аивадӕ ба уӕхӕн дессагӕй ӕма дӕ йӕхемӕ лваси. Нуртӕккӕ ӕрмӕст цӕгъдгӕнӕ кӕнис укулелебӕл, фал ма ӕвзарис зартӕ финсун дӕр. Ӕвзарун финсун дӕр зартӕ мӕхуӕдӕг ко музыка мӕхуӕдӕг ниффинсун, ӕмдзӕвгитӕ ба мин цӕмӕ ниффинсуй мӕ хуарзӕмбал Каркусти Геор, еумӕ кустон ӕ хӕццӕ, ма мин хе фенхус кодта ма зар ес нӕййес ма дзурдтӕ ниффинсун. Енурин ечи зар куст цӕттӕй, уӕд ши мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, шлягер рауадӕй, нӕ? Фиццагидӕр ӕй кӕми разардтай? Фиццагидӕр ӕй разардтон элиты Секинати проекти ханхаги зартӕ профессионалон финст дӕр ӕрцудӕй элити фӕрци ма ин аци бон дӕр фӕззӕгъун, уобӕл ӕз боз. Косун хуарз коллективи хӕццӕ ма уонӕн дӕр цӕуй ма уонӕн дӕр цӕунцӕ мӕ зартӕ, ме сфӕлдистадӕ еузагъдӕй ма е мӕнӕн фӕууй хъӕбӕр ӕхцӕуӕн. Фалӕ мӕ куст ӕма ме сфӕлдистадӕ кӕрӕдзей неци гъигӕ дарунцӕ. Мадӕмӕ хенур ба цӕхӕн фӕндтӕй идарддӕр цалдӕр зари е фагӕ нӕй, куд ин бауарзонцӕ де сфӕлдистадӕ, куд фӕззӕгъунцӕ, мӕнӕ аргъ дин ка кӕнуй де сфӕлдистадӕн, уӕхӕн адӕм ку фӕззиннуй артисти фарсмӕ, уӕд хечи артистбӕл ихӕсӕвӕрд фӕууй. Ма дууӕртӕ заремӕй дин нӕбал рауайдзӕй. Гъо, ма мӕмӕ фӕндуй никкидӕр ниффинсун зар, ма кӕд тагъд рӕстӕги имӕ нӕ бон дӕ байгъосун, уой туххӕй ма финсунцӕ, хезунцӕ, ма е мӕнӕн ӕхцӕуӕн ӕй, ма гъӕуама ниффинсон. Енур дӕхе зӕрдӕмӕ фулдӕр цӕхӕн зартӕ цӕуй? Ӕнкъард зартӕ ӕви игъӕлдзӕг? Ӕнкъард зартӕ нӕ уарзун, игъӕлдзӕг фулдӕр. Игъӕлдзӕг зартӕ. Има ма нин кӕд гӕнӕн ес, уӕд еу игъӕлдзӕг зар балӕвар кӕнӕ мадта. Цӕхӕн зар уодзӕй? Ес ӕви нӕййес? Е дӕр дӕхе зарӕй? Е мӕхе зарӕй, фал мӕ хъӕбӕр фӕккастӕй, куд загътон, уотӕ мӕ ӕмбал Каркусти Геор. Ема Георӕн дӕр арфӕ кӕнӕн, дӕ фарсмӕ ке рбалӕууй ӕма е дӕр сфӕлдистадон куст кӕнуй ӕнӕмӕнгӕ. Ма уомӕн дӕр ӕма дӕуӕн дӕр уӕ къохи ма куд бафтуйа берӕ зартӕ ниффинсун. Хеуойӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Нуртӕккӕ ба зармӕ игъосӕн. Цӕмӕдесӕй фарстон, Уарзондзийнадӕ дан ес, Бахудтӕй мӕ фарсмӕ лӕхъуӕн, Цӕмӕннӕ ба дан нӕййес. Имисгӕйӕ ин ӕркӕндзӕн, Уарзондзийнадӕ нӕййес. Рацӕгъгӕй мӕ зӕрдӕ мӕнӕн, Еуӕд кодта гъӕд фӕдес. Мӕ зундахени дор кодта, дзорунвӕндӕй мӕ нӕййес. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ фӕдзурдта, фӕлмӕн гъӕлӕсӕй дан ес. Мӕ зундахени дор кодта, дзорунвӕндӕй мӕ нӕййес. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ фӕдзурдта, фӕлмӕн гъӕлӕсӕй дан ес. Истухтатит момент мне, Зӕрдӕ дзоруй ес дан ес, Сӕризунд ба ниффӕрскӕмӕй, Ӕргомӕй дзоруй нӕййес. Дехтӕ мӕхе куд ракӕнон, Цӕбӕл ма кӕнон ӕз дес, Кумӕ фӕрсунмӕ фӕцӕуон, О, уарзт ес ӕви нӕййес. Мӕ зундахени дор кодта, дзорунвӕндӕй мӕ нӕййес. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ фӕдзурдта, фӕлмӕн гъӕлӕсӕй дан ес. Мӕ зундахени дор кодта, дзорунвӕндӕй мӕ нӕййес. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ фӕдзурдта, фӕлмӕн гъӕлӕсӕй дан ес. Мӕ зундахени дор кодта, дзорунвӕндӕй мӕ нӕййес. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ фӕдзурдта, фӕлмӕн гъӕлӕсӕй дан ес. Мӕ зундахени дор кодта, дзорунвӕндӕй мӕ нӕййес. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ фӕдзурдта, фӕлмӕн гъӕлӕсӕй дан ес. Мӕ зундахени дор кодта, дзорунвӕндӕй мӕ нӕййес. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ фӕдзурдта, фӕлмӕн гъӕлӕсӕй дан ес. Мӕ зундахени дор кодта, дзорунвӕндӕй мӕ нӕййес. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ фӕдзурдта, фӕлмӕн гъӕлӕсӕй дан ес. Куыд базыдтам, афтӕмӕй гитарӕйӕн ис тынг цымыдисаг истори. 100 азы размӕ куыд зындгонд уыд, афтӕ абон дӕр. Йӕ диссаджы зӕлтӕ сразӕнгард кӕнынц куыд классикон, афтӕ эстрадон музыкантты дӕр сӕ ног уацмыстӕ фыссынмӕ. Нӕ равдысты фӕстӕ, чи зоны, кӕмӕндӕр сӕххӕст уыдзӕн йӕ рагон бӕллиц. Райсдзӕн йӕ къухтӕм гитарӕ ӕмӕ дзы сахуыр кӕндзӕн йӕ уарзондӕр ирон зарӕг кӕнӕ цагъд. Мах та уын зӕгъӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.